Masapen tah in Pathen min kathangvah in, tuni lha phat Pathen in phat kipa umtah mai eipeh jal uvin. Tunia i Bible chang lhenna chu ahile, Johan sut Kipana Thupha bung 2, chang 1na kona chang 12 gei hi gasim lhau hitin. Chuin ani thum nin Galilee gama Kana khoa moupui golvah aumin, chua chun Jesu nu aumin. Chule moupui golvahna chu Jesu le aseijui ho jong akou u ahi. Chuin lengpitwi alhahsap phat un Jesu anun ajah a, lengpitwi anei tapouve ati. Chuin Jesun ajah a, numei, eini i ikin um ham, keima kaphat hijep lou lai hi ati. Anun lhacha ho jah a, najah uva asei chan bol un ati. Chukoma chu Judate dana kisuhthengna, mon ni mon thum ketchih songbel gup uma ahin. Jesun ajah uva, twibel ho chu twi sungdim un ati. Chuin amahon hicheng chu twi asungdim set tauve. Chuin aman ajah uva, tun thal un lang golvah vaihompa henga choi un ati. Chuin amahon achoi tauve. Chuin golvah vaihompa chun, twisih lengpitwi kisosah chu atep khah phat chun, hoiya kon ahi ahepoi, lhacha ho athala pang ho vang chun ahenauve. Chuin golvah vaihompa chun mouchang chu akouvin ajah a, mitin in lengpitwi achih atungdoh masa ngaiyin, chule min adonkhop tengle adau jep apejin, nangman tu geiyin lengpitwi chih nakoi nalaiye ati. Jesun hiche melchihna kidang chu Galilee gama Kana khoa abol pat ahin, aloupina aphongdoh tai. Chule aseijui hon atahsan tauve. Chuin chuche jou chun Capernaum a agachesuh in ama toh, anu toh, chule asopi ho le aseijui ho toh ahiuvin, chukoma chun nisotpi aumpouve. Pathen in thutheng tah isimdoh ibon uva din phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni a hiche Kana khoa moupui golvahna kin kimanna a, twisih lengpitwi kisosahna thudol a hi houlimna inei diu ahin. Tunia ithupi diu chu phat chomcha khat sung houlimna inei diu ahin, thil dang dang a lunggel ana pe pou hitin. Hiche thusei hi keiman jong kaphatchompi thei theina dingin ngai inge kati tia ingaito diu hi ahi. Hiche laiya lengpitwi, twisih a kona lengpitwi kisosahna kin thudol a hin kijil ding lentah aumin ahi. Avel vel in kasim jin, Pathen thu hi kidang tah khat chu isim tam chan a chu kijildoh ding kihe ahi. Kaloi ho khat hin thusei a eikou jing mi khat ahin, Kerala mi ahin, ama hi North East a diocese khat na lamkai ahin. Aman thumvei tabang eikouna chun, Reverend Singson, nathusei hi avel vel a kangai ji ahin ken jong. Ajeh chu nang hi thumvei tabang hi ka program a kakouna ahin. Khatvei kom le ni thum fasting cheng ahin. Ahinla thuseina, na Bible chang lhen mun khat chu nasei kit tengle kijildoh ding athah thah nahedoh thei e. Ipi lekha nasim ham, eiti ji. Itobang commentary nasim ham, ahiloule itobang lekha guide nasim ham. Kasim jong chu aum thou nai, amavang athah thah kakijildoh theina hi kasim ding tengle Pathen koma taona kanei in. Pakai, amasapen tah in hichea kona ipi neiseipeh nom ham neihil in kati ji e. Tin chule hingjing Pathen chun eternally applicable. Phat jouse a tonsotna dinga manthei hijing jeng Pathen thu chu athah athah a, bu le me jong chu, titi ha anche jong chu ahon dan them jep ho chun na. Kijil a hon tui cheh, tui cheh jenga ahondoh thei tobanga chu. Pathen a kona mihem in thil ithum teng chule Pathen in eipeh hi ahi. Tuni lha a jong Pathen in kathum eipeh chu nangho jong kachan khompi nom ahin. Eiho a dinga hiche moupui golvah kimanna a, moupui golvahna kin tamtah um a leiset chunga Jesu Christa leiset a ana len laiya chu, hiche ho record kibol louva, i ati le hiche hi record kibol ham. Gahet ding khat chu. Mihem in amelchih thei kin aumin. Pathen in amelchih thei kin aumin ahi. Tuna kalunga kagel khat chu Pathen in amelchih thei. Hinna lekhabu, Pathen lekhabu thenga kisunlut thei leuva, mopui golvah ana kin hi ipi jeh ham ti hi ingaito diuvin kanom in ahi. Hijeh a tunia hi ithupi diu chu ahile, Pakai nakou hinam ti thua houlimna inei diu hi ahi. Nakin gonna, na inchen, nalouchen semna, ahilou ahile na pasetna, na school kaina, na service muna, ahiloule na nao neina a, ahilou ahile na service muna a, ahiloule lekhasimna a nalolhinna a, Pakai nakou hinam, nakin gonna ho a chu, ti thua hi houlimna inei diu hi ahi. Kasei bang chun leiset chunga hin thilsoh tamtah aumin ahi. Mopui golvah jong tamtah umin te, amavang hichea Kana khoa mopui golvah Bible a achon thei hi ipi jeh ham iti ahile, Pathen apan jeh hi ahi. Pakai Jesu Christa apan jeh hi ahi. Hijeh chun tuni nikhoa Pakai nakou hinam ti thua amasapen tah a kahin seinom chu ipi ham iti ahile, nathilgonna ho le nakin gonna ho a Pakai jong nakou hinam ti hi igel masat pen diuvin kanom in ahi. Moulopna hung um ding tengle kei jong ji kanei ding chun tu le be ho akikhom uvin. Kakikhom uva amin list kasem uva, kou dinga kho chu kihaimil khante katia kasut u hi ahi. Kou ding dol tah ho chu ikou khel le ilungnom lou hi ahi. Tuni hin kin kimang tamtah, leiset a Christian ten kin aman tamtah uva hi, mihem kou ding dol ahekim in, amavang kou ding dol khoh pen Jesu panlouna kin tamtah aumin ahi. Khatvei kona miho koma program a dingin kiloi khat in eihung kou jiuvin, speaker dingin eihung kou jiuvin. An ngol taona ijat naman tauvem hiche crusade a dinga hi. Kamang kha hih lai uve ati ahile, kei neikou uva crusade lolhing dinga nagel u chun, nagel khel u ahi. Pathen kou masa uvin kati nai. Tunia hi ipi kin hen lang, houin thu hen lang, houbung thu hen lang, Pathen thu hen lang, tahsa thu hijongle, Pathen ikou masat pen a number one a kou ding hi ahi. Amasapen a Pathen ikoi a ahile, Pathen in ei jong chu amasapen a eikoi ding hi ahi. Pathen loupina dinga kasei nom chu ipi ham itile, mihem hi hinkho manna ahi, khatvei kom le lhahsam ni um thei ahi. Atil kibang bang jing lou ahi, tun jong tahsa lhasam tan, tuni jong chu kahana lheh jingin lou kahin nei a kahong ahin. Kathoh lel dan dan chu mai hilou ahi. Iha hi diabetes nei ho chu han jong athoh lou, kalnan jong athoh lou. Iha hi ngot nin tin. Hitia chu hung pohkeh kigo ji tabang a hom ahi ahi. Titala kilel a kilel chi, amot ti diham, anget ti diham khat ahi ahi. Kalel le jingin ahinla ipi jeh a chu kipah tah a chu Pathen thu kisei jing thei ham? Ajeh khat um ahi ahi. Ajeh chu ipi ham itile Jesu Christan eichenpi teng chule igimna, inatna ho jenga jong chu kipa jinga um theina lampi chu kihetdoh thei ahi ahi. Hia thu masapen tah kasei nom chu ahile, sopite ho, khangthah ho, dehset a, hiche thusei ngai ho jouse, nakhanglai hinkho namanna a Jesu invite nabol hinam? Jesu Christa toh nungah hinkho naman khom hinam? Gollhang hon jong Jesu Christa toh hinkho naman khom hinam? Junom sanom neh a midang min a peichat vai ho, ahilouva, ahilou min alhep lhah ho khu Jesu toh hinkho mang khom lou. They don't invite Christ. Jesu Christa toh hinkho aman khom lou jeh uva chu Satan in agom kum ana hol a, loi le pai phalou tamtah kivoppi ding ahin het u hi ahi. Hiche jeh a chu na friendship dinga number one a nakoi ding chu Jesu Christa hiding dol ahi ahi. Hichea mopui golvahna a jong hi, moulomte hin Jesu Christa hi akou u hi ahi ti Bible a um ahi. Jesu le aseijui ho jong akou un ahi. Tuna thu masapen tah isei nom u chu, nathilgonna hihen lang, nathil ngaitona hihen lang, nalekhasimna hihen lang, na business molna hihen lang, ahilouleh na service tohna hihen lang, inchen nagonna hijongle, hiche ho a chu amasapen tah in Jesu kou masapen in ti hi tunia hin seidoh nom u hi ahi. Jesu apana ahile, nahinkho chu lhahsam kom um jongle aman nasuhbulhitpi ding ahi. Moulopna a kou ding tamtah mihem in ihet ji banga chu, hiche ho lah a athupi pen Jesu Christa chu apan khah lou le, Pakai apan khah lou le, itobang in moulop chu anom e kiti jongle Pathen hetpi lou moulop hiding hi ahi ti hi kahin sei masat pen nom hi ahi. Tengle anina a chu, hiche mopui golvahna a chu mi tam hiding dan ahi. Athusim dan ivet le, akigot nau toh mipi hung chu kituh thei talou. Lengpi toh in ahop mu uva ahile hung lhasam ta. Umdan khat chu kihou sel chul jeng mai thei chu ahom ho kati. Lengpi toh mi akeh khat kihom pan pan a abei tai. Tia chu hung kihou sau sau uva ahile Jesu nu jong chun ahet kha chu, asei lou le ahet lou hel di chu. Tun vai ho chun ahet masat pen diu chu. Tu le be ho ti taute ho a ding ana. Amahon cha ahin hop mu le hon cha ahop bang uva hi. Lengpi tui chu ahin hop mu le, mi akeh khat ham ape uva chu bei tai kati, abei tai ipi hop diu ta ti le Jesu anu na khang a chu ana lut kha, chi phat na chu Jesu koma chu asei, lengpi tui anei tapouve. Ahile chua hi Jesun, numei eini ikin um am, keima kaphat hijep lou lai hi, ati hi ahi. Ahinla anun alhacha ho jah a chun najah uva asei chan bol un, atipeh in ahi. Tunia anina a kasei nom chu, Jesu Christa nahinkho a nakikou kha a ahile, nakingonna a nakikou kha le, nalhahsapna Pakai in nasuhbulhit peh ding ahi ti kasei nom hi ahi. Kei hinkho a jong tamtah um in ahi. Jesu toh kakivop jeh a kalhahsapna ding, kajachatna ding, kamaimona ding, ahilouleh kathi jengna thei dinmun, ahilouva ahile kahinkho kichai jengna thei dinmun a Jesun eihuhdohna tamtah um in ahi. Hiche lai phat tah a, apet tah a chu koi in jong eipanpi thei ding hitam? Aha ding tah chu. Mi chu jat don ding chu. Ijeh itile dukan nai jong chu umlou himai thei. Hiche Kana kho a chu kholen behseh jong hilou. Ahile chulai tah a chu lengpi tui ahung lhahsap phat na hi Jesu Christa ana pan kha jeh a chu, ajachatna diu chu Pakai in aselpeh tai ahi. Chu hi kangaito ahile keima hinkho a jong, naote ho, nangho hinkho a jong, insung genthei tah hung seilen nahi maithei e. Mi nei bang bang nanei jou poi. Ahilouleh mi nei bang jong nanei jou poi. Tuna kasei nom chu, Christa toh hinkho mangkhom theilou jeh a, ahinkho boredom hival a, ahinkho chimval a, ama le ama hinkho kilah tamtah um ahi. Mihaocha te jong apang e hiche ho lah chun. Lekha them tah hostel a, college a, university a kai, ama le ama ana kikhai lih jong mi tamtah um e. Ipi jeh ham iti ahile, aman handle abol jou talou lunggimna anei ahi. Leiset hi hung se cheh cheh ding ahi. Christa toh hinkho naman khom lou le, masa nahin toh ding min iti ti ding ham, nasuhjumna, min nasuhjachatna, nangin na accept jou lou ding, nanu le napa jeh a min nasuhjachatna, min nasuhjumna ding hi tamtah hung um ding ahi. Teng chule handle nabol jou lou teng le, nang le nang jong hin nom louna jeng jong nanei maithei hi ahi. Hia chu tunia hi tekahna khat kaga sei nom in ahi. Jorhat a kaum lai chun khat nikhat hi taona mangjim puma hinkho kaman lai hin, polanga teacher ho, ka teacher ho khat chun, Father, mi khat ahung e, nakimupi nom e ati. Ahile counselling kabol jiji chun numei nungah khat hi ahin, ahile ama chu ahin pui uvin. Keiho counselling bol jing, Reverend Father S. Singson amin, ama toh kimuto in atiuvin. Ahile kahin hung puilut phat uva chun, room khat na chun taona room khat kanei in kakihoupi in ahile, amitlhi akithen akap tan ahi. Ahile ibola nakap ham kati ahile, kahin jong kahin nom talou ahi. Kei le kei kithat nom leuva hinkho kaman ahi. Jorhat lam jona honga, Jorhat lhun masang 14, 15 kilometer tobang a hi keiho kom, Titabar a kona honga ahin. Ahile ama hi Baripathar langa kona hung khol jin a, Jorhat lama khol jin de. Kalungthim a hi kahin jong kahin nom lou, lungthim kagel kom e, le kaga vet le houin a um in cross akitah kamu e. Chua chun kei jong lai hin kiche hen lang le ipi ham khat panpina khat beh kimun te ti hi kagel ahi. Ahile ahung tan. Ahile chua chun kakihoulimna uva chun ken jong kangai in. Achun achaina chun ken jong kasei tan ahi. Nahung nahi, kei toh kimuto dinga nahung ahipon, Jesu toh kimuto dinga nahung ahi katin. Pathen min loupina chang hen lang. Chua chun Pathen Jesun ipi naseipeh nom ham? Pathen lekhabu a iheuvin, Pakai Jesu Christan, Pogi pote toh gimte kahenga hung uvin keiman kicholdo sah ung kati. Chanu, napoh hi, mihem in napoh hu thei ahipoi. Nalungchanga napoh lel ahi. Napoh lel chin seitemin kati le aman, sopi pasal khat seh seh kanei in, ama hi electric department a natong ahin. Electric a repair na lamin shock ahin, chua chun athitan. Kanu le kapa tehse ahitan. Akap, akap jing lhonin. Amani akap kamu teng kei jong kakap jitai. Keiin tua BA kasim lai ahin. Hinjong kahin nom tapoi. Ahile chuphat na chu ken jong katilkhou tan. Bible mun dang khat chu kaseipeh in, I can do everything through Christ who gives me strength. Eihatsah pa Christa vanga chu ijakai bol thei kahi, ti ho chu kaseipeh in katilkhou tan ahi. Tua hin athah in nalunggel kit in. Nanu le napa hin vekol ding nang nalhahsap le inati ding ham? Nang khel in kei kap nang kate, nang kap tahih in katipeh tan ahi. Phatechan kalhamon in hiche kei jong mitlhi longin taona kamanpeh tan. Pakai, hiche chu kachanu hi akap dingin an chapang behseh nalai e. Amit chunga amitlhi hi kei mit chunga hin koi in kati tan ahi. Kati bang banga chun ama kah ding khel a chun kei kakap tan. Hiche chanu dinga chun taona kamanpeh tan ahi. Pathen in kidang tah in na atongin ama hung lhamong in. Hiche chun alu chunga khut kaman taona kamanpeh tan. Ahile hiche chun ama Jorhat lama achen. Tun lungkham hih in, Pathen in tukum tah a hin akithopi ding ahi. Ijeh inem itile tua BA chan nasim in service hol in namu thei ahi. Ahile chuchun ken jong taona kamanpeh tan. Lha li jouva chun call ahin bol in, Father, ka number kilai. Service khat kamu in hichea hin ken na katong tai, ahin tin Pathen kathangvah in ahi. Jesu toh hinkho mang khom hile, ijeh inem itile ama jong chu ahinkho kilah jing thei mihem khat ahi. Tunia chate ho, sopi le naote ho, nu le pate ho, na insung gentheina nagel kom le, namat nagil tah nagel kom le, mihem in adam thei talou dinga asei. Natna gil tah nagel kom le, nalungkhamna tamtah um maithei chu. Navaisatna thil tamtah um thei chu. Amavang hiche nikho teng chule, Christa toh hinkho naman khom le, hiche laiya lengpi twisih maimai, kisilna dinga bou um a. Nahen um, hiche lai songbel gup kiti chu, kin aman kom uva akengsilna diuva twikholna hi bou chu. Hichea twi kengsilna dinga fit maimai chu, Pakai in lengpi twi ajosah thei a, donthei lhumkei ajosah thei le, twisih tobang nahinkho chu Pathen in nasem danglampi thei ahi. Nangin athisah a nagel, ahithei talou dinga nagel, kalhasam val tai, koi eikithopi ding um ham? Sopi le kanei pon. Kapalen kapaneo te ho le eikithopi thei aumpon. Political backing le kanei pon. Tulai a isei nau tampen chu ipi ham itile, service jong hi sum angai e, political backing angai e, angaina kom um nave ta. Amavang Pakai in ahithei ati tengle kot kikha jouse kihong jeng thei ahi. Tunia ve tau ta Paul te holoi songkul a tana chu. Pia Paul Sila te holoi. Pathen koma taona aman uma Pathen avahchoi uva ahile, tala lentah a songkul tala chu mai hilou ding hi chu. Chujong chu apolam a hi nalai set, asunga kon hilou chu. Asung lam hile vang chu khet khet a, akhetna ding jong chu ga umlou maithei chu. Polanga kamu chu hung kihong jeng ahi chu. Kot kikha hong thei Pakai Pathen chun nang dinga kot kikha ho ahon ding. Hia chu tunia hi akikha tai tin lungkham hih in. Tuni hin kalhasam tai tin lungkham hih in. Pathen in eihetsah u thu hi ahi, tunia taona kanei jing laiya thusei dinga Lamka hon eihin pe uva kona chu Pakai ipi thu kasei ding ham ti kadoh jing laiya. Thum vei tobang kalungsunga sei ding hom a cha ahi kahung chu Pathen in eihetsah khat ahi ti kahin seinom hi ahi. Athupi jong hin machangin ana sei jongleng tua thupi kamanpa, thupi chet hin kasei kapoi. Hiche laiya i thupi u chu kahaimil pou te. Pakai nakou hinam? Nakinmanna a, ahiloule nathilgonna a, Pakai nakou a, Pakai in apana ahile, nalhahsapna laitah chu aloupi kiphonjalna ahung pang ding ahin, mi tamtah dinga phattheibohna nahung pan thei ahi ti hi thu a point nina ahin seinom ahi. Tengle athumna a kaseinom chu ipi ham iti ahile, Pakai naumpi le, imacha hilou thil ho jong chu thupi tah a sosah ding ahi, ti ahi. Tuisih lengpi tui asosah chu ngaito tauva. Mihem koimachan hiche chu abol thei lou ding ahi. Chujeh a chu tunia hi tuisih maimai lengpi tui sosah thei pa chun nahinkho tuisih tobang chu loupi tah a nahin semdoh peh ding ahi. Hiche thu kagel jing lai chun a elbai, akeng chat theilou, ana ngong mitcho Pathen in amanchah ho kageldoh in ahi. Kageldoh ho lah a khat seng kate. Nick kitipa hi Australia a um ahin, apeng sol a chomcha khat ahi ahin, table chunga dingdoh lele thei beh. Keng jong umlou. Neocha khat um ahi, akhut jong umlou, akhut bei hi chu. Ama hi, titi diha, tibah neilou mihem hi chu. Ahile ama hin ahung pen a chu anu hi lungna behseh jeng a, vet jong avet ngamlou. Hiche, imatia le lungthim a chu apeng lou ngap hile, o, kithidoh jeng hile, ati jeng thei chu. Apa jong chun ve ngamlou. Ahile ama jeng jong hi, ahung khanlet na ahile, aloi ho lah a ahung lhat na ahile, min totnopna anei uva. Hin nomlou kom anei ji chu. Ahile Pathen in ahin kihoulimpi ta chu. Ahin kihoulimpi a chu ipi ham itile, "Everything works for good for those who love the Lord." Pathen in ima jouse hi amaho phatna dinga atohdoh pi ahi ti chu. Elbai a kaum jong Pathen in aloupina dinga amanchah ding ahi ti ahin kilah kha ahi ta chu. "I can do all things through Christ who gives me strength." Jesu Christa eihatsah pa vang ijakai bol thei kahi tia taona anei a ahinkho apat u ahi ta chu. Tulai a hi ivet na hile Pathen in kidang tah a amanchah a, sotna kona amanchah, tua jong amanchah jing ahi. Ipi ti ding ham, thusei minthang motivation speaker ti taute. Ahilouleh Pathen thu mangcha a midang tilkhou a Hindu ho, Kol ho, Muslim hon jong amanchah a. Bombay a hung hi, khatvei nivei hung hitale kilom in India gam a hi. Maimai lut lou hi chu ama tobang speaker ding kikouna ding ahi. One of the highest paid speaker khat hung hithei hita chu. Ipi jeh ham iti ahile, ama chu lungna a kei tibah neilou tia, lungna a thi jeng thei ding mihem chu, tuisih tobang maimai hinkho, tibah neilou, keng khut neilou mihem chu Pathen in amanchah a kidang tah a aloupina phonjolna a pang ahi. Ahile tunia nang khut le keng nanei a, ibola nalunglhah jiu ham? Ibola kilunglhah ji ham? Ajeh chu ipi ham le Pathen toh pangkhom lou ho chu lungneo ahi chu. Eiho ilungneo nau atamjo hi Pathen apan lou jeh a ilungneo ahi chu. Kilunglen theilou hi ahi. Hia chu tunia hi mihem tibah kimlou, tibu kimlou, mitcho ho jeng jong chu Christa toh chenkhom a Pathen in amanchah thei ahile, nang jong Pathen in namanchah thei ahi ti hi nahaimil lou diu, ihaimil lou diu hi ahi. Kagel in hitobang Pathen nei mite ihiu hi iti vangphat um ahitam. Thingbul songbul ho eidonbut theilou hote ahipouve. Apao theilou hote ahipouve. Naote ho, tile sopi u le nao ho, ichonset khel louva thi a, lhankhuh in jong sinkhup jou louva, lhankhuh hin pukeh a, thokit Pakai, vana kaltoupa Jesu Christa chu tunia hi huhhingpa le Pakai a inei u hi ahi. Athisa kaithou, He is alive, iti uva la isah u chu. Tunia hi ibola Christian ho ilungneo jiu ham? Christian kahi tia lungneo thei kiti chu Christian dihtah hilou chu. Khatvei kom le interview a che ding ho, BD kasim lai in Manipur a konin ahung uvin, competitive exam dinga che ding ho maicham khatvei kasempeh uve. Interview face nabol masang uva, koisap le lenglen tahtah toh kimuto ding hijongleu chun, Pathen toh nakimuto masat uleh, koima masanga na nervous lou diu ahi. Pathen chu loupina chang hen lang. Pathen he ho chu mihem masanga nervous lou chu. Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel te ho loi chu leng anga nervous lha lou mi ahiuva chu. Hangsan tah a asei ding sei ngam ahiuva chu. Hia tunia hi nangin jong Pathen chu, Jesu Christa chu kahuhhingpa ahi, kalengpa ahi ti kichen tah a nalungsunga nakisan a, Christa toh nachen khom a ahile, nalhahsapna chunga jum le maimo a, nervous a, mi anga hah ngam lou a um ding mihem nahi lou e. Achaina a kahin seinom chu, Christian ihi a ahile hansan ding ahin, ahilouleh Christian kahi jong tilou ding ahi. Ihet themna diuvin, Alexander the Great hi iheuvin, galhang mi hi chu, na, sepai galhang, gamtam lentah la ahi. Ahile mun khat a hin, gal kikapna mun a hin, mi khat hi kicha mama jeng, kithing thing jeng umdan hi chu. Meithal jong mehpuh ngam lou. Ahile che amaho umna a, iti ti ding ham, a company uva, a lamkai pau, sepai lamkai pa chu hung ta, Alexander the Great koma hi. Sir, kaboinau khat aume, khat pa ho akicha behseh jengin naladoh louva, ahile adang jong khu eikichatsah diu ahi. Ati kithing thing jeng dan ahi chu. Gal ho chu hung nai tan ti ti chu ahet teng deh chule ati kithing den jeng a. Ahile chepa na chu hin pui tang chepa chu. Ga kihoupi ing kate. Hilphat thei ham ati. Ahin pui a ahile, Alexander the Great chun, ipi ham naboina, ati le. Cha chan ti kithing nalai ti chu. Ahile ti kithing pung chun, namin ipi ham, ati pan chun. Ahile ama chu mi meidoina, Alexander, ati chu. Pan chun Alexander the Great chu alunghang behseh in, "If at all, if you are Alexander, you have to be brave. Otherwise, change your name," ati chu. Chin ipi ham ati ahile, Alexander ameidoi ngai poi. Alexander nahi a nameidoi thei chu adihlou e, namin kikhel in ati chu. Van le leiset sempa Pakai Pathen, Jesu Christa athilha a kona thoukit pa Pakai Pathen, loupi tah a hung kum kitna, amithengte toh kimuto ding, vanlaijol a eilamto diu, hiche Jesu Christa, leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai, seijui kahi itiu le, khangthah ho adehset a ibola imeidoi diu ham? Hansanna kiti chu lunggel a hansan ding hi ahi. Lolhing teitei ding kahi ti lunggel nei a, lunggel hansanna nei ngai ahi. Chijeh a chu tunia hiche hansanna chu hoiya ikilah diu ham? Pakai nakou a ahile aman napanpi ding hi ahi. Pakai napanpi teng chule, nakingonna a, nahinkho manna a, ahilouva ahile nalolhinna a, Pakai nakou a ahile, Pakai nang koma um intin, nalhahsap pettah chu aman aloupina aphonjalna a hung pang ding hi ahi. Tunia Kana kho a moupui golvah miracle masapen Bible a Johan sut Kipanthu a bung 2 a kisun chu ipi jeh ham? Pakai koukha moupui golvah bol mi khat jeh a ana um ahi ahi. Nang jeh a Pathen loupi phonjalna aum ding chu Pakai nakoukha a ahung um ding hi ahi. Tengle, abana chu ipi ham? Pakai chu nang koma aum a ahile, imacha hilou thil, nangin imacha louva nagel thil chu Pathen in amanchah a loupi tah a, hiche thil kidang tuisih lengpi tui sosah banga nahinkho chu Pakai in nakhel damlang peh ding, midang ho phatchomna ding le midang ho phattheiboh channa dinga namanchah peh ding ahi ti hi tuni lha a isei u ahin, hijeh a chu nupi upa ahin, tengle chapang ho ahin, adehset a nungah gollhang ahin, lekha sim lai ho ahin, asim talou ho ahin, service natong ho ahin, koi ihiuvin, Jesu Christa hi ithilgonna jouseuva ama hetpi in thilgong u hitin. Ikingonna jouseuva Jesu Christa hi amasapen a kou u hitin. Chutengle ilhahsapna jouseuva Pathen in eipanpi ding ahi ti tahsan leu hen. Pathen toh iumkhom jing uva, Christa toh iumkhom jing uva ahile, Pathen in ingaichat laitah uva, ilhahsap laitah u chu ama loupi phonjalna a phatthei eibohnauva hung kiheidoh ding hi ahi. Hijeh chun tuni hin ihinkhouva Pakai Jesu Christa kou jing u hitin, tengle hinkho imannau le ikinmanna jouseuva Pakai pang ahinam ti hi ngaito jing u hite tia, tuni lhah phatna hi tilkhouna, na kingonna, na hinkho a, na thilgonna jouse a Pakai hetpehna in gong jingin, tengle Pakai chu na kin jouse a kou jingin ti thua houlimna inei u ahin, hiche thu kisei ngai ho jousen Pakai Pathen athuneipan ibonchauva din phatthei eiboh peh tauhen.